وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح سيد محمد بن عبد الكريم صلوان المدني وإلى قطب العلوم محمد بن محمد الغزالي وإلى القطب الأحول سيد الشيخ يزيد المستاني وإلى روح الإمام الشافعي وإلى روح قطب البلاد الشيخ محمد بن عبد الله البندري الشيخ محمد كشف الأنوار بن أنيس وإلى البندري الشيخ محمد سلمان المنيع وإلى روح أبي محمد البدني ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا أن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يطور عمرنا إلى فوق 100 سنين في صحة كاملة وعافية كاملة لا على كلمة الدين والإخلاص والصدق واليقين وأن الله لا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة وأن الله يدخلنا وجميع الحاضرين جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية وكل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المؤلف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Alhamdulillah kita kembali dapat berkumpul di dalam majelis ilmu. Mudah-mudahan seluruh amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sifat Allah Subhanahu wa taala yang berikutnya yaitu halaman 6. Qudrah, ya kah? Qudrah. Qudrah artinya kuasa, maka mustahil lemah. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala atas tiap-tiap sesuatu itu kuasa. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia tawadhu', tiada takabbur, membesarkan diri dan banyak takutnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila sudah tahu Allah taala yaitu mempunyai sifat qudrah, maka hendaklah kita bersifat tawadhu'. Jangan sombong. Arti tawadhu' apa? Merendahkan hati. Arti merendahkan hati bukan hatinya yang rendah, artinya merasa dirinya lebih kurang. Jaka bahasa kita tuh orang pintar seorang nang bungul. Jaka. Jadi orang aja yang pintar seorang nang bungul. Seandainya umpamanya nih ada seorang ulama berucap ujar sidin dilanggarni beritaan kadeda nang alimnya. Nang alim jasidin aku aja kira-kira tak salah lah sidin. Sombong lah sidin.
Kalau secara zahir memang kata-kata sidin itu sombong. Kalau kita artiakan ke lain, bujur sidin itu palimnya. Kenapa? Sebab sidin yang lebih tahu tentang kekurangan diri sidin. Yang pertama, yang kedua yaitu siapa yang tahu keadaan rumah sidin. Adil nang tahu lah, kan yang tahu Allah lah. Nang tahu hanya sidin. Jadi kan dia tak salah. Bujur sidin palimnya aku sidin itu juga. Sebab sidin aja yang tahu tentang keadaan diri sidin. Jadi kita jangan memadahkan orang itu sombong, jangan. Asal nang berucapnya orangnya alim. Jangan kita bawa sombong mana sidin tu je. Kepada alimnya, kan dia. Sebab apa? Sebab keadaan diri sidin, keadaan keluarga sidin kan dia nang tahu hanya diri sidin. Nah, jadi kita disuruh berprasangka baik. Jangan berprasangka nang kada baik. Kalau kita hendak husnul khatimah, hendaknya kita berprasangka baik kepada Allah dan kepada hamba-hamba Allah. Jangan ada di hati kita memadahkan orang itu macam-macam. Ya, jangan. Bila ada orang berpandang itu, kita takwilkan kepada yang lain. Takwil kepada yang baik. Jangan mentakwil. Tahulah mentakwil lah. Mentakwil itu mengartiakan, ya jangan mengartiakan yang kada baik. Jadi kita artiakan pengertiannya yang baik. Seperti itu tadi. Di sini kada ada yang alimnya. Yang alim itu aku aja. Di sini bujur. Kada tersalah ya kan? Tahu. Nah, kalau sudah kayak itu, bila sudah kita tahu Allah Ta'ala bersifat kudrah, banyak-banyak kita sifat tawadhu. Di antara tawadhu itu, yaitu pertama, merasa dirinya lebih hina, merasa dirinya lebih mungul. Ya kah? Memang manusia ya, berataan kadang-kadang alimnya ya kah? Siapa yang alim? Waktu kita lahir, tahulah menyambut makanan ini gini. Seharusnya pisang picak, ya kah? Picak ya kah? Kada sempurna ya kah? Sudah ganal, sudah tahu hanya kawa memadahkan oh ini pisang, oh ini nasi, ya kah? Nah, persis seperti orang kakak anak. Jadi orang tawadhu itu persis berarti orang kakak-anak. Kada tahu ya kah? Nah, jadi kita bila tuh hendak menuntut ilmu, hendaknya kita merendah diri. Jangan merasa sombong. Nah kayak gini nah. Sebenarnya nang alim itu siapa? Nang alim itu nang ampun kitab, nang mengarang kitab. Kita ini membacakannya aja ya kah? Jadi kita ini kada kelihatan kada ada nang alim. Nang alim itu nang pengarang kitab. Makanya kita disuruh beisi kitab. Kenapa? Supaya kada sombong. Ya kah? Makanya ada pengajian sekumpul beritahan kitabnya kah? Kada ada kitabnya. Kenapa? Itu menyelamatkan diri kita, hati kita supaya kada ada sombong. Maka bila sombong ada dalam hati, masuk dalam surga lah. Ada sampai masuk ya kah? Ujar Nabi tak ya Allah apa? Misqala zarratin min kibrin la yadkhulul jannata man kana misqala zarratin min kibrin. Kada bakal masuk ke dalam surga orang di dalam hatinya ada satimbang halar samut, ada sombong. Jangan harap masuk. Nah, kemudian sifat Allah Ta'ala yang berikutnya yaitu iradah. Artinya menentukan, maka mustahil bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu apa itu Ustaz Sulian? Gagahkah?
Mustahil menggagahi kah? Menggagahi ya. Mustahil menggagahi. Dalilnya firman Allah Subhanahu wa taala, fa'alun lima yurid, artinya berbuat oleh Allah taala bagi orang yang ditentukan. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat-nikmat, atas tiap-tiap nikmat, dan sabar atas tiap-tiap bala dunia. Jadi bila kita tahu Allah Ta'ala yaitu bersifat iradah, artinya berkehendak, apa saja yang dikehendaki Allah Ta'ala pasti akan terjadi. Lalu kita disuruh banyak-banyak bersyukur. Orang bersyukur itu luar biasa. Orang nih bersyukur pasti akan ditambahi Allah. Ujar Allah Ta'ala dalam Al-Quran apanya? La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Bila ikam bersyukur ya Allah Ta'ala pasti aku tambahi. Sebaliknya bila kada bersyukur maka la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Siksaanku sangat pedih. Orang nih bersyukur, pamannya ada berisi ayam. Ayam ini mengintaluk ya kah? Lalu diharami oleh ayam. Kemudian lawas sekalinya lalu ayam itu beranak. Rupanya ada maling lalu mengambil ayam tadi. Lalu ditulisnya di surat, ujarnya, wahai orang na ampun ayam, tolong haraguakan hintalo nih sampai kalinya beranak. Adapun mamanya aku ambil, terima kasih. Karena bilanya sudah beranak, anaknya pulang aku ambil. Nah, orang ini kada bisa bersyukur, artinya nikmat yang ada akan diambil, ya kah? Justru kalau kita bersyukur nih, orang nih bersyukur asalnya ada nikmat, lalu diberi Allah Ta'ala nikmat. Seperti ada orang berisi burung, kemudian lalu dia nampak burung nih, aku nih menggeduh burung, pematian benar, baik aku dulu mau ada burung tuh. Siapa tahu sih bisa menggeduh ya kah? Diberikan aja udah tuan guru. Alhamdulillah jadi tak aku diberi burung. Macam menyisirin dan mati sidin kayak apa aku mau umpan kan? Sekalinya ada orang yang menjual umpan. Dia ampun mau menjual umpan nih, ada payun umpan boleh. Tapi aku berikan wadah guru ha. Siapa tahu ada manfaatnya ya kah? Sekalinya diberikan aja wadah guru. Nah, asalkan tidak diisi burung, jadi ada diisi burung. Asal kada dibisi umpan mau panggil burung, akhirnya ada nang menjulungi. Nikmat nang kada ada, jadi ada. Itu berkat orang yang bersyukur. La azidan yakum, ya kah? Nah kemudian ilmun artinya tahu, maka mustahil jahil. Dalilnya Allahu bikulli syai'in alim. Artinya bermula Allah Ta'ala dengan tiap-tiap sesuatu yang yang amat mengetahui, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia amat takut membuat maksiat. Nah, sebab karena Tuhannya amat mengetahui akan segala halnya dan perbuatannya.
Nah, kalau Allah sudah kita ketahui Allah mempunyai ilmu, maka ilmu Allah Ta'ala ini kadada terdinding. Seandainya daun gugur di padang kadep, ya kah? Gugur kadep benar. Siapa yang tahu? Nang tahu hanya Allah. Jadi hati kita, perbuatan kita itu senantiasa dipantau oleh Allah. Jadi kata-kata kita jaga, hati kita jaga, ya kah? Supaya jangan sampai hati dan perbuatan kita diketahui oleh Allah, ya kah? Nah, kalau kayak itu lalu kita menjaga. Nah, lalu diperintahkan kepada kita agar kita jangan sampai berbuat maksiat, baik maksiat nang nampak ataupun maksiat nang kada nampak. Hati-hati, ya kah? Siapa kalian nang tahunya hati kita, ya kah? Nang tahu hanya kita sendiri. Kemudian yaitu sifat Allah Subhanahu wa taala hayatun, artinya hidup, maka mustahil mati. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamutu. Artinya serahkan olehmu diri kepada Tuhan yang maha hidup, yang tiada mati. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyerahkan dirinya kepada Allah Ta'ala adanya. Nah, jadi kalau sudah tahu Allah Ta'ala bersifat hayat, hidup, kehidupan Allah Ta'ala tanpa didahului kadada, hanya ada kada Allah Ta'ala ada, ya kah? Berbeda manusia kadada lalu baru ada. Jadi sifat Allah Ta'ala hayatun. Lalu kita disuruh banyak-banyak, yaitu rasa mengingat mati. Banyak-banyak mengingat mati. Makanya kita bila kada nih hati kita kada mau sadar, tetap hendak berbuat maksiat, datangi ke rumah sakit. Di rumah sakit banyak orang sakit. Bila melihat orang sakit kada sadar dua, bawa ke alam, melihat orang di dalam kubur kada mau sadar dua, bawai lawan orang nang mati. Umpamanya melihat orang mati kada sadar dua, berarti hatinya itu sudah tertutup, kada bakal mendapat hidayah. Ujar Allah Ta'ala, khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatu wa lahum azabun alim. Jadi bila hatinya sudah tertutup, kada mau menerima kebenaran, berarti orang itu hatinya mati. Kalau hati hendak hidup, bawa ke dalam majlis ilmu. Insya Allah bila hati kita nih kada mau mendengarkan kebaikan-kebaikan, bawa duduk di dalam majlis ilmu. Insya Allah kayak apa aja karena hati kita mendengarkan nasihat-nasihat orang, insya Allah akan baik. Tercerita di dalam satu kitab yang kitabnya kada salah hilap, yaitu Durratun Nasihin. Di dalam kitab Durratun Nasihin diceritakan ada seseorang ini ulama yang bernama kada salah hilap, yaitu ulama besar lah Sidin nih. Kemudian lalu Sidin berjalan-jalan ke kubur. Sekalinya dilihat Sidin, di kuburan itu ada orang tua. Orang tua ini tukang tabuk kuburan. Imba ditabuk Sidin, ambil Sidin tulang kepala ini diambil Sidin. Kemudian lalu
diambil sidin bilah atau kayu dicucuk sidin di talinya. Nah, ada yang dicucuk langsung tembus, ambil sidin, buang sidin. Ada yang dicucuk tagana, imbe tagana hanyar keluar, ambil sidin, andak sidin ke sebelah kanan. Ada yang dicucuk, bimat mencucuk, hanyar tembus. Lalu si ulama ini betakun, hai orang tua gawian pian ini. Nah, pagerang artinya ujar nang Tuhan itu deh. Ikam nak tahu lah, ingin nak tahu nang kepala nang kucucuk nejisin nang langsung tembus. Orang ini waktu hidup di dunia memang senang mendengarkan nasihat, tapi kalau masuk telinga kanan, kalau telinga kiri, orang ini kada baik Yazidin. Kemudian nang kedua, nang aku cucuk Yazidin kada tembus, lawas tagana hanyar cucuk, hanyar tembus. Orang ini katuju mendengarkan nasihat, lalu diamalakannya. Adapun nang sauting itu tadi dicucuk, yakah langsung tembus, itu orang kada baik. Kenapa? Mendengarkan nasihat langsung keluar talinya kiri. Nah, kira-kira kita hendak mana yuk? Tentunya hendak nang dicucuk tagana memikirkan ilmu yang kita terima, bujur kada ilmu yang kita terima, yakah? Bila bujur lalu kita amalkan. Sampai ke mati kita mengamalkan ilmu. Jangan sampai imbah nang dia amalkan lalu ampih ya kah? Itu jangan amalkan ilmu yang kita dapat sampai ke mati. Makanya arwah guru itu mengucap apa Yazidin? Kaji tuntut amalkan, kaji amalkan, dikaji dituntut lalu diamalkan, ya kah? Kemudian sebelum kita melanjutkan selanjutnya, ada pertanyaan kah? Atau masalah fikih kah? Ada? Ada? Adakah? Forum terbuka. Stasiun ada? Apanya? Mustahil tergagah, artinya mustahil dipaksa. Kehendak Allah Ta'ala itu ada dipaksa, ada tergagah itu ya dipaksa, ada. Betul. Allah. Kehendak Allah Ta'ala ada paksaan. Berbeda kehendak kita. Kalau kehendak kita bisa dipaksakan, ya kah? Dia lagi salah pikir. Ada orang menggawi salah pikir nih, menggawi sembahyang isyraq atau sembahyang duha berjamaah, kira-kira tak salah lah. Orang menggawi sembahyang isyraq berjamaah, tak salah lah kira-kira lah. Kira-kira tak salah lah. Hah? Kira-kira ada? Kira-kira itu berarti kada pasti ya lah. Kira-kira tak salah lah. Orang nih menjauhi sembahyang isyraq, tak sembahyang duha berjamaah. Memang sembahyang isyraq atau sembahyang duha itu ada sunnah mengerjakan jamaah, ada sunnahnya. Amun kita gawi tak salah lah, ada. Nah ini adalah yang disebut napang jurang menyambut itu napa bid'ah hasanah, gawian nang baik. Harapan kita menggawi sembahyang yang sunat berjamaah itu
supaya diterima, ya kah? Supaya diterima. Memang kadeda Nabi itu menggawi sembahyang duha berjamaah tidak, atau sembahyang isyraq berjamaah tidak. Mun kita gawi kada salah, artinya kada badusa, ya kah? Nah, adapun yang sunnah seperti sembahyang witir itu kan sunnah, ya kah? Nah, itu sunnah. Namun duha dia bang sunnah lah, sunnah Rasul, artinya Nabi kada pernah menggawi, ya kah? Ada berusaha kita, harapan kita menggawi yang sunnah. Nah, itu berjamaah supaya diterima. Ada lagi pertanyaan? Ada? Lah, ada. Mana ini pertanyaan? Nah, kemudian mana ada pertanyaan kita terus akan lah. Udah. Sam'un artinya mendengar, maka mustahil tuli. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wallahu sami'un alim. Artinya bermula Allah Ta'ala amat mendengar dan amat mengetahui. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia takut berkata yang haram, sebab karena Tuhannya amat mendengar akan segala perkataannya. Dan di dalam Al-Quran itu ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun wa atidun. Ma yalfizu min qaulin, tidak terucapkan di lidah, melainkan min qaulin, ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun wa atid, melainkan ada nang tukang catat, rakib dan atid. Jadi lalu kita berhati-hati berucap, bepandir, jangan sampai pandiran kita nang haram. Kayak apa nang haram? Seperti badusta, itu haram hukumnya lah. Cuma ada badusta nang haram, ada badusta yaitu sunat, ada nang badusta harus, ada nang badusta haram, yaitu orang nih badusta na haram, jurang ikam bujur lah jurang ikam nang kaya ini, ada gitu, seorang bujur-bujur memperbuat nang haram, tetapi kada mau mengakui nah badusta itu hukumnya haram. Adapun badusta hukumnya sunat, seperti orang dua laki bini, pamanya nih bini bamasak gangan, lalu gangan itu hambar atau kamasinan, hujan nang minu abahnya kayak apa, masakan olon nih pas sajalah kira-kira, padahal gangannya apa masinnya kah, tapi karena menghentak menghibur hati bini, ada luar biasa gangan olahan kami kada ada duanya, pokoknya yang paling nyaman sudah, padahal tak lalu masin. Tapi karena niatnya hendak menghibur bini, lalu inya badusta itu boleh, ya kah? Kemudian badusta yaitu hukumnya wajib. Ada hukum badusta wajib hukumnya. Nang apa? Orang nih umpamanya karena fitnah hendak dibunuh orang, dibunuh orang, tapi kita tahu orang ini bahwa orang ini difitnah, lalu minta perlindungan dengan kita. Kita tahu masalahnya, lalu masuk ke rumah kita, disimpan di rumah kita,
Dia tak main anu membunuh nih. Ada kasih anu masuk ke rumah ikam. Kadeda di sini kadeda. Padahal ada di dalamnya kah? Di dalam ada. Kadeda di sini mujur di sini kadeda. Tapi di dalam ada ya kah? Nah itu boleh. Wajib kita hukumnya bagus. Artinya tadi hukumnya harus saja. Artinya bila digawi dapat pahala. Bila kada digawi kada berdosa. Seperti umpamanya nih, ujar kebetulan umpamanya kita kehatan guringan dua lagi bini ya lah, lalu ujar nang kebetulan anak nih panangisan, tengah malam menangis harusnya ya kah, lalu ujar nambah, kenapa nih menangis nih, yuk lihat ada hantu yang ambil nih ya kah. Hantunya pulang hantu betangkup pulangnya nabeh. Jadi nggak ada sejarah hantu betangkup adalah kira-kira hantu betangkup lah. Dulu leh daripada menakutani anak supaya anak takutan ya kak supaya ini guring lalu ini hantu betangkup ya kak mana anaknya mendengar hantu betangkup situ sininya tuh guring imbah anaknya guring kalau abah mamanya pulang betangkup ya. Ya kah karena ya Allah. Nah kemudian selanjutnya adakah lagi pertanyaan? Tidak. Tidak juga. Basarun. Nah basarun artinya melihat, maka mustahil yaitu buta. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wallahu basirum bima ta'malun. Wallahu basirum bima ta'malun. Artinya bermula Allah Ta'ala yang amat melihat dengan barang yang dibuat oleh kamu, maka patut bagi mukmin mengetahui ia tiada memberi maksiat sebab Tuhannya amat melihat akan segala apa tuh perbuatannya. Kemudian kalau kita baca Batarus ini bisa lakas tamatnya lah. Kalamun artinya berkata-kata maka mustahil apa tuh keluar mustahil keluh arti keluh yaitu bisu. Dalilnya firman Allah Ta'ala wa kallamallahu Musa takliman. Artinya berkata-kata Allah Ta'ala akan Nabi Musa akan sempurna kata adanya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak-banyak memberi zikir kepada Allah Ta'ala dengan pengetahuannya sebutan Allah Ta'ala juga adanya. Nah diantaranya supaya kita mengamalkan kata-kata kalamun ini perkataan Allah Ta'ala yaitu banyak-banyak membaca Al-Quran. Bila banyak baca Al-Quran seakan-akan kita berpandir lawan Allah. Bila kita baca salawat seakan-akan kita berpandir lawan Nabi Muhammad. Jadi bila baca Quran memang seakan-akan berpandir lawan Allah Ta'ala ya kah. Apalagi membacanya tengah malam ya. Cuma jangan membaca Quran tengah malam menyaring ya kah. Kasihan orang yang hendak guring. Bagaimana ya kah. Nah, atau membaca salawat. Bila kita baca salawat seakan-akan kita berpandiran lawan Nabi Muhammad. Kemudian yaitu sifat Allah Ta'ala qadirun. Artinya yang kuasa, maka mustahil yang lemah. Artinya yaitu dalilnya yaitu apa tuh? Apanya? Dalil
sifat kudrat, dalil sifat kudrat adanya, maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak takutnya kepada Tuhan yang amat keras dan lagi besar apa itu pengetahuannya kah? Apanya? Pengharapannya kepadanya dengan memberi segala nikmat kebajikan padanya. Jadi bilanya tahu bahwasanya Allah Ta'ala itu bersifat qadirun, itu dalilnya sama dengan kudrah. Lalu kita banyak-banyak merasa takut. Kalau orang tua itu dianjurkan banyak-banyak merasa takutan. Kadanya terbalik. Kalau orang muda itu dianjurkan banyak merasa takut. Kalau orang tua itu dianjurkan banyak-banyak, yaitu dalam hati raja. Raja artinya itu bahasa Arab. Bahasa kitanya yaitu banyak-banyak mengharap rahmat Allah. Jadi bila orang muda nih dianjurkan banyak-banyak merasa takutan, sebab dengan orang muda ini yaitu sukanya hendak berbuat dosa. Ya, kalau akan muda-muda itu ketujuh hendak berbuat dosa, lalu disuruh orang muda ini banyak takutan. Kalaupun orang tua itu disuruh banyak-banyak raja, mengharap Allah, rahmat Allah. Apalagi bila hendak mati. Bila hendak mati itu memang kita nyatakan hanya rahmat Allah. Makanya ketika kita hendak guring, ujar Nabi itu apa? An-naumu sahibul maut. Guring itu adalah temannya mati. Lalu bila kita hendak guring, ingatakan 3 yang perlu kita ingat. Pertama, yaitu berucap dalam hati, ya Allah, apabila ruh ulun nih keluar daripada jasad ulun dan datang kepada pian, ya Allah, kedatangan roh ulun ini pasti pian terima. Yang kedua yang kita ucapkan yaitu dalam hati nih, ulun ya Allah yakin bahwasanya seluruh dosa ulun pasti sudah pian ampuni. Yang ketiga yaitu ucapan dalam hati kita, rahmat pian ya Allah sangat luas. Apabila kita nangka ini menggawe, insya Allah kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Ingatlah, pertama, ya Allah, bila roh ulun nih keluar daripada jasad ulun, datang ke hadapan pian, kedatangannya pian terima. Yang kedua, ulun yakin ya Allah seluruh dosa ulun sudah pian ampuni. Yang ketiga, ya Allah rahmat pian sangat luas. Apabila kayak ini, insya Allah kita mati dalam keadaan beriman. Habis kira waktunya. Kemudian kita sedikit tahlilan pulanglah. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'alihim wa Abdul zikri fa'alam annahu la ilaha illallah, la illallah, la ilaha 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 illallah,
إله إلا الله لا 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 إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم يا الله يا الله يا الله يا الله له يا الله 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 الله يا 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 رحمن اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم صل على حبيبك اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأولاده وبارك وسلم أجمعين صل على حبيبك سيدنا محمد الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله تعليم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل واهدي وبلغ وتقبل سواء ما قرانا وعلمنا من الخيرات فضلك وجودك وكرمك في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آبائه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه أجمعين ثم إلى روح الصحابة والقرآن والتابعين وتابع التابعين وتابع الإحسان إلى يوم الدين ثم إلى روح الخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ثم إلى روح سادتنا أمينة وسيدنا خليفة الكبرى وسيدنا عائشة الرضا سيداتنا فاطمة الزهراء وسيدنا الحسن رضي الله عنهم ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمنا وأستاذنا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا ولمن أوصانا بالجماعة خصوصا من أوصي اللهم زواب ذلك منهم اللهم اجعل فداءنا من النار وفكانا من النار ونجد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله عليه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ومنكم انت maaf minta halal minta ridha اللهم إنا نسألك فهم النبيين حفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم أكرمنا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
اللهم صل على محمد